Sí, esei ta un proyekto ku nos tin mas o ménos dos siman i piko pasá. Anto en bèrdat ta un proyekto ku te na e momento aki a produsí alrededor di diesinku detenshon. Anto esei ta reshèrshe ta bezig ku e proyekto ei. Nan ta detené sospechosonan konosí den kasonan bieu i kasonan aktual. I bo tin ku pensa riba kasonan por ehèmpel di ladronisia ku violensia, ladronisia, maltrato, maltrato den esfera familiar, relashonal, destrukshon, etsetera. Anto esei ta un proyekto ku na momento ku e sospechosonan ta konosí, mesora e polisnan ta bai na nan i nan ta detené personanan i huntu ku esei tambe nan ta traha e proseso verbal i entreg'é na Ministerio Públiko pa sigui ku e persekushon. Anto te na e momento ke ta sumamente eksitoso, kaminda mi nan a bisa kaba nos tin diesinku detenshon kaba. Pues awor aki bo ta tende gritonan tur dia di komunidat ku ta indiká ku nan tabata metí den sierto kaso òf nan tabata víktima di sierto kasonan, nan ta indiká ku nan a duna keo pero manera ya ta konosí hopi hende ta bisa ku nada no ta wòrdu hasi pero awor aki netamente e proyekto aki ta pa atendé ku keonan ku a keda entregá i tambe ku ta wòrdu entregá pa delitonan ku a keda kometé. Korekto, esei ta e kaso hustamente p'esei tambe pasobra tin hopi hende bèrdat ta hasi keo i nan ke mira resultado i si e sospechoso ta konosí e momento aki nan ta wòrdu detené mesora. Ke men di tur hende ku tin ku hasi keo no duda. Hasi bo keo, klaro ku tin hopi trabou, pero ta hasi máksimo esfuerso awor ku e proyekto aki pa detené persona ki mas lihé posibel na momento ku e sospechoso ta konosí. Señor Rögels, mi ta kere esei ta informashonnan tòg ku por a kompartí ku nos televidentenan mirando e armanan di kandela ku a keda konfiská, droga tambe, sigur armanan bastante potente, pues sigur Kuerpo Polisial satisfecho pa loke ta trata e trabou aki. Definitivamente satisfecho. E koleganan un elogio pa nan, klaro ku nan ta hasi nan máksimo esfuerso i atrobe tambe un danki na komunidat pa e sosten ku nan ta dunando nos kuerpo i informashonnan ku nan ta duna nos pasobra ta huntu nos por hasié, ta huntu nos por hasi Kòrsou safe tambe. I tambe danki na medio di komunikashon tambe ku ta koperá i ta duna nan granito tambe ku nos por hasi e trabou na un manera mas efektivo pa trese trankilidat den e komunidat aki. Danki. Un plaser.